Imyotsi. Indra duteke sa. Cyo duhisha, sivyo? Giki? Satugende. Tugende. Ewe. Cyo tugende. Kwa tantini. Tujya kwa tantini. Wamubya kwa kubika isonga. Batujya ibiharage, tuteka ibiharage. Kitwande kandi kawe. Nakutashidisa. Amere shuri. Amere shuri rafuka. None kutababwiye yuko nzo yakurihira ejo basi. Ana kutababwiye basi ko nzoca ingende ejo kukurihira amashuri. Nanga bakubwiye ngo amajana 9. Mwana rindira papa wawe niyaza cyanda yagusabira sivyo? Ariko sinzi papa wawe kwaza kuyatanga. Nazijya nzoga kumayishinga misi yose. Nacho. Genda kwanza buraruhuka. Ducigende cyo kwishuri sivyo? Mwana mwiza. Watu kujana kubikira. Watu bonye wadufungura. Wadufungura. Twari duke. Baby. Wambonye yana. Bamwirukanye ku ishuri. Ndaho bazokwiruka. Bazotangura ryari. Urumva? Ani. Urabona Amagogwa tubaye? Ani chawa mugore we. Anna. Oragajewe. Ejo ni wacha ku ishuri. Ndetse ndakureze no. Ingraso wawe. Niyaza. Chanda yakura mahera. Ani chawa mugabo amaze gushika uyu. Urabona Amagogwa tubaye umwana wawe. Umugabo yasize. Urabibona? So kumayishinga inzoga kumabore. Anisha urashaka kubona umugabo ka kumuza kumuha yambere kabana baze kuma ya. Bebe yambere so wawe. Kendo umuya. Yambere bana nje nazanya mafaya. Bebe kenda.
ingo mwani ingo kushabuye wari ekara na nyoko wawe kijuju kwere ndekera wana igwawe wavuga nabo impabana banje igwawe ndekera wana impabana banje impa urabona kuno waborewe nkuko wazingure wewe wacu sawa ishingizo nzoka ariko urabona cyo ubuzima mbayeho uko umugabo ndakubwira umugabo ndakubajije wori umugabo mugwajejeho chekiwerewere tabwenge gifise wona nagukuyiwanyu usagute wewe Anitha nimikira muntu urazi umunsi nzofata ivyonje nkagenda nta nuzomenya fata uko wigombeye nasunganye wadusigiye ukora mu nzu iwanje bagabo za muzi wanje ubumara urabukora ari akagabo kagufi nyanguma mugendana ngo nibiki umviriza umunyene mpindukire kakabiri kakatatu amaze kugirane simva ngaha ntugirane umvirize ko ndakubwire izo nzoga ahubwo zigira zikuveko ima kwanza amahera y'umwana ku ishuri nta mahera ndagwajewe nigenda murihira umwana wanje wanashima ndakwere unaje mfise yarenganga kwa amahera ndaguha impa amahera y'umwana ku ishuri ndaguha amahera ukajana mu bagabo abagabo bisa nzomurihirejo bakundu ewe mana ariko marajani waje ko byandemye nk'abandi nkaya makogwa jewe ndimwo kweli kabisa jewe Anitha mana birabefre mu buzima je ndabuve bikuraniye utayewa umugabo sirasiyo si sabuni y'abana siki ewe mana ya Amagogwa Anitha Odiana Salete Mengura babaye cyane ayo mbayeho ngaha Mana yanje fatwicaro tubwire nibiki kandi ni bya bindi byonje bya misi yose amaganya gusa misi yose kuguma ndi ariko Anitha urere yajaborewe umwana bamwirukanye ku ishuri sinzi ndabigenze gute wabonye we nakubari Anitha nabanda kugira wewe uribuka cya imwe nabikubari uri mu mabaro wewe uhonyera cyari muto sinzi impamvu yotuma woguma wiyumvira ibintu byinshi muhira baracagukeneye ahubwo ngo tugiye tujanye ntitugusiga Anitha reka kwibuza amahoro urya mugabo wawe nimboregwa n'umuntu ataco yimariye kuguma gusa guhangayisha ndamukunda kujya nawe namanda kuberewe vrema kila muntu wese yaravuga ego Anitha ameze bon ariko raho nukuri je mu buzima burimo nta nubwo je no bamukanye tahi wanyu iwanyu baracamuzi nizo manuro muje kuma ni manuri zo nyene Anitha ureka kuma witunga ukiri muto nzomusengera ndazi ko uzomusengera uzosenga gushika ryara amavi abigeze sigametse wabo wumva ndiko ndakubwira nta nubwo no kwemera jewe ikunduze wituraba waje ungana gute iwanyu warungana gute ibwo tahi wanyu nukuri sinshobora kubera kudashobora Anitha Amagogwa iwanyu baracyagukeneye tahi wanyu usi umugabo wo kubana nawe ego nivumiriyeho bavumiriye abaho ewe mana zoga umuvumiriye gutyo uzofata tuguhanura turabagenda ushaka tugire yene kiwanya tacubuze warubayeho neza navyumvise yuko banyirukanye navyumvise ibyo muriko muramuhanura Anitha umviriza impanuro z'abagenzi bawe ikintu cyose aho kubwira kuva uyu mwanya nyene ko ndavuga fata inzira mujane sinzira ukubara ngaho kuko abagenzi bawe wewe nawe wese kubabona ngaha ibyo bipfa gundu rero no kudida kamaro jewe fa umaso cyo kipfa gundu Gano ramvuga mu babanye bose bazikoze ndi umuntu mubi kubera wewe ariko nshaka kubwira yuko ninjira ngaruke sangira ngo ntadakoreka jewe
enda gusigara amafaranga ari na kumubara kumubiki none umuntu abona bica bisaba danse uvanga kumaya mahera y'umwana reka nge nakubwira reka ngende nze kurondera amafaranga y'umwana turihe kwishura ebana boko we kudashaka ko twumvikana ugasanga none uza amasaje ngarukiraho umviriza wihende kandi uno munsi niwe garuka wanyoye icupa ucumbone wasira kuje kuzuvuga je ungorera kugura utoki jewe mbabarira none ariko reka ndakubwiye agasozi ke nta nugo kahiye abagabo babona kandi nabwiwe ibigwa nko amasatu kuri sawa sawa genda gusa umenye saa 6 umwana tuza ku ishuri nje kuvoma cyangwa ngende kwa kandingi anyeze y'amahera kuko iki kigabo ajya kuza yaborewe kandi ngiye naenda gukine gato ico tuvuga ngo gato tuvuga uhoje wiyoroshye reka kumbaza ni utujya munsi ngene reka nabyo wa munsi wa mama mbwira rero jenga habaje barugabo niko sibe kandi kuboreka aha rero umwana rigize kabiri ataje no kwishuri narishatse rero mfashe nko wamufasha umpayo mahera yo kurihira umwana ishuri ndabase ko yosubira kwiga Ukani wawe kiriya gihe tuko turaguhanura hajya uravuga ati ngo je n'ukuri ngo nzosenga imana yanje rugira byose ngo umugabo wanje azohinduka urage n'umugabo wakuriha amahera y'ishuri reka kunshimangasha sha uno musi ni jewe nawe je byo gushikira Anita nibutse ko twagogwanye n'ahandi hoho je n'ukuri sinari kuyaguha ariko kukuri umugenzi nkabanzi uko twasangiye akabisi n'agahiye kandaguhe tora ngaya utu nitwo mfise ariko ugenda wiyumvira yuko umugenzi ari uwundi arigira umara nge nasubiye gususe kuri sombe sawa hemwe ba imisigane ahora vuga rero byo wanditse bisome none uza kunyandika ibyo utazi gusoma ita none uko wabuze ko uzoja ku ishuri nkana bayita a b Berbine. Bayita Berbine. Mama ntabyo uzi subiramo kandi mama kare Sister mfasha amazi none yoko. Injuri yatore none ushaka kugira ko mumushitsi nga. Injuri yatore je numva ubute ndikubona Berbere ko aranyigishe. Ambwira ngo mama bo yandiko. Gende yatore. Andika no. Andika agi.
ye kw'isoko niho kugama kangani waja kwiga Naya mazi yanyu araryoshe kweli. We hano. Amazi yanyu araryoshe. none kuja muhira basize Bameze neza ahubwo je ndagiye. ahubwo je nzoza ejo mama ko nzoza ejo Sawa. yego mutaragiye agiye ambi karibu kuje kari no munsi wariye mwana wariye byagenze gute no uno munsi kuje wahindutse umenga byo kwa muko byo bavyiye sibyo kuvuga nibiki ibyo nagiriyemo nabuze abagenzi twari kumwe bose bace bantuka reka nitahira muhira hakiri kare cyo gutuma utaborewe ntanguwe wantu abakwe rero umukobwa wawe ko aranyandika ko ambwira ngo mama agiye kwisoko nabibonye ana ya mahera nayabuze sinzi rero wayabuze y'amahera umviriza ajya mahera nagiye kuyasaba ya mugenzi wawe baguhaye niwe yayampaye yaguhaye wayatanze kwishura oya ndacayafise ngaho mu yazane kurara utuja kunywa inzoga wenda yazane zana ndabe ntanza kujanje twari kwishura no gutanyimera oya bwira washize mu njari oya bigafanya haha oya ntukinyizera rero Arobo naje nawe rero. Igimisi yose si dimanche, urabizi. Yo. Papana. Ya mahera nayabuze.